Hais ncaj mas ntev ntev xyoo, kuv nrog Hmoob yog nyob pem roob mas lawv tsis tshua vam meej, lawv tsis tshua txawj ua zoo li no. Mas kuv pom nej vam meej zoo li no mas kuv poob siab nthav, poob siab kawg nkaus. Kuv tsis xav hais lus ntev, tab sis mas thawj zaug uas kuv mus xyuas Hmoob, mas kuv pom ib qho uas kom kuv paub hais Hmoob, hais tias Hmoob ntse, lawv tsev phem, lawv khaub ncaws khaub hlab, lawv zaub mov mas noj tau. Kuv pom cov me nyuam ua si na, mas lawv xav tswv yim, cov me me na, lawv tsis tau lam ua si xwb. Kuv pom hais tias thaum lawv ua si, lawv xav tswv yim, lawv nrhiav kev haub ntxias na, sib haub ntxias. Mas kuv paub hais tias yog cov no mus tsev kawm ntawv, mas lawv tau lub sij hawm kawm ntaub kawm ntawv, mas lawv yuav kawm ntaub kawm ntawv zoo heev. Mas kuv coj thawj pam me nyuam mus Phij Xas Nus Loos, mus tsev kawm ntawv Catholic nyob Phij Xas Nus Loos, mas cov phauj pom kuv cov ob tug tub thiab ob tug ntxhais hnav khaub hlab, tsis tau da dej na, dub dub, txhais tes txhais taw rau khaub, tsis muaj dab tsi, kuv tseem tsis tau mus yuav khaub ncaws rau lawv. Mas phauj hais tias, Txiv Plig, koj cog dab tsi tuaj? Hais tias phauj ua siab ntev rau lawv, xyoo ib tsis tau zoo pes tsawg, xyoo ob lawv pib nkag siab kawm ntaub kawm ntawv zoo li cas, xyoo peb lawv pib nrog cov Suav sib kheev ua tus ib nyob hauv lawv txheej, mas cov loj vam Suav nyob hauv tas laj npau taws tshaj, mauj kheev nkam lub ua na. Ib li ntawd mas tab sis no kuv pom nej vam meej zoo li no, tsis yog vam meej sab nraud na, paub hnav khaub ncaws, cov poj niam paub ntsib plaub hau, siv khwv xam as mas lub xub peb thiab, tsis yog qhov ntawd xwb xwb na. Tab sis mas nej paub hais tias kev ntseeg txog Tswv Ntuj muaj kab hau, kuv pom nyob hauv nej qhov muag, nyob hauv nej lub suab, thiab nyob hauv nej sib tham. Vim ntawd mas hais txog kuv mas kuv zoo siab tshaj na, thiab thov ua kom ua tsaug, ua nej sawv daws tsaug thiab ua Tswv Ntuj tsaug. Nyob hav lus ua li.